안녕하세요. 오늘 사회를 맡은 다이아몬드 마스터 미애입니다. 오늘도 줌 미팅에 참여한 여러분은 꼭 성공자가 되실 거예요. 그렇죠? 하하. Merhaba, bugün sunuculuğu üstlenen Diamond Master Mihye ben. Bugün de Zoom toplantısına katılan sizlerin kesinlikle başarıya ulaşacağına inanıyorum, değil mi? 미팅을 하기 전에는 펜과 노트는 필수입니다. 줌 미팅을 통해 내용을 내 곳으로 만드는 습관을 들여봅시다. 짜잔! Toplantıya başlamadan önce kalem ve not defteri bir zorunluluktur. Zoom toplantısı aracılığıyla içeriği kendimize mal etme alışkanlığı edinelim. 오늘 미팅에서는 애터미의 비전을 공유하고 우리 사업을 어떻게 더 키울 수 있는지 이야기를 na눌 예정입니다. 멋진 정보들을 준비했으니 끝까지 집중해서 들어주세요. Bugünkü toplantıda Atomi'nin vizyonunu paylaşacak ve işimizi nasıl daha fazla büyütebileceğimizi konuşacağız. Harika bilgiler hazırladık. Bu yüzden sonuna kadar odaklanmanızı rica ederim. 우리에게 멋진 정보를 주실 원 리더님을 큰 박수로 함께 화면으로 모시겠습니다. 원 샤론로즈 마스터님 나와주세요. Bize Hepiniz harika hoş geldiniz. bilgiler verecek olan liderimiz Von'u büyük bir alkışla ekrana davet ediyoruz. Sharon Rose Master Von, lütfen buyurun. Hepiniz de hoş geldiniz. Ben Sharon Özvat도원 청매는 몰듬. Merhaba, iyi akşamlar. 자, 화면 공유하겠습니다. 잘 나옵니까? 네, 네, 처음부터 플레이 바꾸기. 자, 화면 잘 나오지? 프레젠테이션 화면 나오지? 오케이. 안녕하세요. 오늘은 초기 3개월 집중 성장하는 방법에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 갓 사업을 시작하신 분들과 또 이 사업을 안내하게 될 스폰서님들에게 도움이 되길 baramida. Merhaba. Bugün ilk 3 ayda yoğun bir şekilde nasıl büyüyeceğimizi inceleyeceğiz. İşine henüz yeni başlayanlara ve bu yeni başlayan iş ortaklarına rehberlik edecek sponsorlara faydalı olmasını dilerim. 여러분들은 애터미의 비전을 가지고 모두 가입을 하며 사업을 시작하셨습니다. 그런데 그 다음은 무엇을 할지 궁금하실 거예요. Hepiniz Atomi'nin vizyonuna inanarak üye oldunuz ve işe başladınız. Bundan sonra ne yapmanız gerektiğini merak ediyor olmalısınız. 가장 처음 해야 하는 일은 애터미몰이 나의 가게라고 인식하는 겁니다. 즉, 우리는 이 쇼핑몰을 이용하는 소비자이자 사장이라고 생각하는 주인의식을 가져야 됩니다. 여러분들은 가입과 동시에 이 쇼핑몰을 분양받은 것과 같고 온라인 점포를 차리고 운영하는 것과 마찬가지다. 이렇듯 우리는 내 가게, 나의 제품이라는 생각을 가지면서 제품을 사랑하고 애정을 가지고 사용을 해야 됩니다. İlk yapılması gereken şey bu Atomi alışveriş merkezini kendi mağazanız olarak görmektir. Yani bizler bu alışveriş merkezini kullanan hem birer tüketici hem de patron olduğumuzu düşünen bir sahiplenme bilincine sahip olmalıyız. Üye olmanızla birlikte bu alışveriş merkezinin işletme hakkını devralmış gibi olursunuz. Bu da online bir mağaza açıp işletmekle aynı şeydir. Bu yüzden ürünlerimizi benim mağazam, benim ürünüm düşüncesiyle sevmeli ve onlara bağlılık duyarak kullanmalıyız. Bunun bize müreffeh bir yaşam sunacak bir iş ortaklığı unsuru olduğu bilincine varmalısınız. 그런 다음 우리는 애터미 제품을 하나씩 사용을 해봅니다. 가장 주력 제품인 화장품부터 세제, 개인위생용품, 건강기능식품까지 매우 다양한 제품들이 있습니다. 모든 제품들을 이용하면서 우리는 제품을 낱낱이 파악을 해봅니다. 처음에는 내가 가장 관심 있는 제품부터 시작을 해서 고객들이 원하는 제품도 안내해 줄 수 있어야 하기 때문에 우리는 모든 제품을 경험해 볼 수 있도록 노력을 해야 됩니다. Daha sonra Atomi ürünlerini tek tek denemeye başlıyoruz. En çok çıkan ürünümüz olan kozmetikten deterjanlara,
Kişisel hijyen ürünlerinden sağlık destek ürünlerine kadar çok çeşitli ürünler bulunmaktadır. Tüm ürünleri kullanarak her birini en ince ayrıntısına kadar öğreniyoruz. Başlangıç için çok ilginizi çeken ürünü öncelikle denersiniz. Daha sonra müşterilerin istediği ürünler hakkında da rehberlik edebilmek için diğer tüm ürünleri de deneyimlemeye çalışmalıyız. Atomi ürünlerinin tamamı zaten Atomi işine başlamadan önce de her gün kullandığımız günlük ihtiyaç maddeleriydi. Daha önce sadece birer tüketim harcaması olan bu günlük ihtiyaçların artık bir kazanca dönüştüğü deneyimleyelim. 제품이 만족스럽고 수당이 들어오는 경험을 하셨다면 이제 주변 사람들한테 추천을 해서 판매를 시작해 봅니다. 이때 주의해야 될 것은 바로 주변 사람들에게 오는 거절입니다. 제품이 당장 필요하지 않을 뿐이지 나에 대한 거절은 아니라는 것을 기억하시고요. 그 정보를 전달하는 것도 나의 마음이고 이것을 받아들이는 것도 그들의 마음이라는 것을 이해를 해야 합니다. Ürünlerden memnun kalıp kazanç etme deneyimini yaşadıktan sonra, çevrenizdeki tanıdıklarınıza tavsiye ederek satışa başlayın. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken şey reddedilmedir. Unutmayın ki, bu durum sadece o an için ürüne ihtiyaç duymadıklarını gösterir, size karşı yapılmış kişisel bir reddediş değildir. Ayrıca, bilgiyi aktarmanın sizin kararınız, bunu kabul edip etmemenin ise onların kararı olduğu gerçeğine saygı duymalısınız. 저는 판매가 너무 어려워요 하고 생각하시는 분들은 이게 판매라고 생각하지 마시고 여러분들이 사용해 본 느낌과 감동을 전달하고 자랑을 해보세요. 맛있는 음식집에 다녀온 다음 그 경험을 공유를 하는 것처럼 애터미를 사용해 본 그 변화를 공유해 보는 것입니다. 하지만 애터미 제품은 제품력이 워낙 좋기 때문에 스스로 일을 하기도 합니다. 그래서 변화된 나의 모습을 보고 주변 사람들이 먼저 물어보고 그런 식으로 제품이 판매되기도 하기 때문에 제품 테스터만 잘 해줘도 마음이 열리고 지갑이 열리는 품위 일을 하는 그런 경험을 하실 수 있으실 겁니다. Satış yapmak bana çok zor geliyor diyenler bunu bir satış olarak düşünmeyin. Ürünü kullandığınızda hissettiğiniz duyguları ve aldığınız harika sonuçları insanlarla paylaşın ve onlara bununla övünün. Harika bir restorana gittikten sonra bu deneyimi paylaşır gibi Atomi ürünlerini kullandıktan sonraki değişiminizi paylaşmaktır bu. Zaten Atomi ürünlerinin kalitesi o kadar yüksektir ki ürün kendi kendini satar. Sizin değişen halinizi görüp çevrenizdekiler kendiliğinden son zamanlarda cildin neden bu kadar güzelleşti diye sormaya başlar. Ben kullandım ve çok memnun kaldım. Sen denemek ister misin? Diyerek sadece ürün testi yaptırsanız bile insanların kalplerinin ve cüzdanlarının açıldığına şahit olursunuz. Bu yüzden diğer şirketlerin ürünlerine kıyasla ürün satışı çok daha kolaydır. 그래서 이런 작업을 꾸준히 반복을 해서 제품을 주기적으로 사용할 소비자와 그리고 나처럼 수익을 벌고자 하는 사업자를 구성한 팀을 빠르게 만들어 보세요. Bu tür çalışmaları istikrarlı bir şekilde tekrarlayarak, ürünleri düzenli olarak kullanacak tüketiciler ile sizin gibi kazanç elde etmek isteyen iş ortakları kazanın ve hızlıca kendi ekibinizi kurun. 애터미 멤버십은 왼팔과 오른팔 두 팔을 만드는 바이너리 구조입니다. 본인의 점수를 30만 PV를 완성하고 왼팔과 오른팔 회원을 구성해서 수당을 받을 수 있는 구조를 완성해 보도록 하세요. Atomi üyeliği, sol kol ve sağ kol olmak üzere iki koldan oluşan bir ikili binary sistem yapısıdır. Kendi puanınızı 300.000 PV'ye tamamlayıp, sol kol üyeleriyle sağ kol üyelerini yapılandırarak kazanç elde edebileceğiniz sistemi kurarsınız. 그래서 멤버십을 늘려서 판매를 지속을 하다 보면 본인 30만 PV 그리고 왼팔과 오른팔 각각 30만 PV를 완성하게 되는 시점을 맞이할 수 있게 됩니다. 그렇게 되면 1일 매칭 수당인 1,200리라를 받게 됩니다. 이 수당은 애터미의 가장 첫 번째 수당이고 이 첫 단계인 수입을 잘 키워나가서 애터미의 높은 시스템 수익을 만들어 나갈 수 있습니다. Böylece üye sayısını artırıp satışlara devam ettikçe, kendiniz 300.000 PV, sol kolunuz ve sağ kolunuzda ayrı ayrı 300.000 PV'yi tamamlamış olur. Bu gerçekleştiğinde,
Günlük sözleşmenin ilk kazancı olan 1200 lirayı alırsınız. Bu kazanç, Atomi'nin en ilk basamaktaki geliri olup, bu geliri büyüterek, Atomi'nin yüksek sistem gelirine ulaşabilirsiniz. 소비자를 효과적으로 확장하는 과정을 알아보도록 하겠습니다. 목표를 정확한 수치화해서 이를 내가 세워놓은 숫자의 목표에 맞게 실천을 하는 게 중요해요. 그리고 제품을 혼자 쓰는 게 아니라 친구 그룹 10만 PV, 가족 그룹 10만 PV, 본인 10만 PV를 소비해서 15일간 30만 PV 매출을 만들어낼 수 있는 소비자를 만들어 보는 거예요. 그래서 이것을 위해서는 제품 후속 관리를 철저히 하고 그리고 수익 구조를 설명해서 보상 플랜을 반드시 알려줘야 합니다. Tüketici ağını genişletme sürecini inceleyelim. Hedeflerinizi net rakamlarla belirleyin ve bu rakamsal hedeflere uygun olarak hayata geçirin. Sadece kendi başınıza tüketmek yerine, arkadaş grubunda 100.000, aile grubunda 100.000 ve kendi hesabında 100.000 tüketim gerçekleştirerek, ayın 1 ila 15 veya 16 ila 20 günleri arasında 300.000 PV ciro üretebilecek tüketiciler oluşturun. Bunun için ürün ve sonrası hizmet süreçlerini titizlikle yürüterek tüketicilerin üründen hayran kalmasını sağlayın. Ardından kazanç yapıtını açıklayarak onlara adil kazanç planına ödeme planını anlatın. Bu tür tüketicileri başarılı şekilde yapılandırdığınızda onlar artık birer oto tüketici haline gelir, ürünleri kendi başlarına satın alan ve çevrelerine tavsiye ederek birlikte kullanan bir topluluğa dönüşürler. Bu nitelikteki tüketicilerden sol kolunuzda 5 kişi, sağ kolunuzda 5 kişi oluşturun. 이렇게 15일간 30만 PV를 완성할 수 있는 5명 회원을 구축을 하면 왼팔과 오른팔 각각 150 PV를 완성시키면서 본인은 세미 세일즈 마스터가 될 수가 있고 약 8천 리라의 수입을 벌 수 있게 됩니다. Bu şekilde 15 gün içinde 300.000 PV'yi tamamlayabilecek 5 üye kazanıp, sol kolda ve kolda ayrı ayrı 1.5 milyon PV'ye ulaştığınızda, Semi Sales Master unvanını alabilir ve yaklaşık 8.000 lira gelir elde edebilirsiniz. 세미 세일즈 마스터 그 다음 직급은 세일즈 마스터입니다. 양팔에 각각 15일에서 15일 동안 250만 PV를 완성하면 세일즈 마스터를 성취할 수 있습니다. Semi Sales Master'dan bir sonraki kariyer basamağı Sales Master'dır. Her iki kolda da 15 gün içinde ayrı ayrı 2.5 milyon PV'yi tamamladığınızda Sales Master unvanına ulaşabilirsiniz. 세일즈 마스터를 성취하고 실제로 받은 수입 인증이고요. 이때는 성취 보너스를 선물로 주었는데 지금은 그보다 더 낮게, 그보다 더 좋게 선물 대신 보너스를 현금으로 주는 걸로 바뀌었어요. 그래서 보시는 금액에서 세일즈 마스터 성취 보너스를 별도로 13,000리라를 더 받을 수 있습니다. Sales Master unvanına ulaşıp fiilen alınan gelirin kıdır. O dönemde başarı bonusu hediye olarak veriliyordu. Ancak şimdi bu hediye bonusu nakit olarak verilmek üzere değiştirildi. Gördüğünüz tutara ek olarak Sales Master başarı bonusu olarak ayrıca 13.000 lira daha alabilirsiniz. 세일즈 마스터에 도전하시면서 여러분들은 그저 판매만 하는 게 아니라 이렇게 좌우에 각각 2명의 파트너를 양성하는 데 목표를 두셔야 돼요. 판매를 하시면서 수익 기회를 같이 전달을 하고 그 같이 돈을 벌고 성공하고자 하는 파트너를 찾는 일이 매우 중요합니다. 그래서 다이아몬드 구조를 만들어서 리더 양성을 함께 진행하면 세일즈 마스터 성취 후에 빠르게 다이아몬드 마스터로 도전이 가능하고 이것은 곧 오토세일즈로 가는 지름길이고 성장을 가속화시킬 수 있습니다. Sales Master kariyerine meydan okurken, meydan okuma dönemindeyken sadece satış yapmayı değil, bu şekilde sol ve sağ ikişer iş ortağı yetiştirmeyi hedefleyin. Satış yaparken aynı zamanda kazanç fırsatını da aktararak, birlikte para kazanıp başarılı olmak isteyen iş ortakları bulmaktır bu. Diamond yapısını kurup lider yetiştirme sürecini birlikte yürüterek, Sales Master unvanına ulaştıktan sonra hızlı bir şekilde Diamond Master kariyerine meydan okuyabilirsiniz. Bu, Auto Sales Master olmanın en kısa yoludur ve büyümeyi hızlandırabilir. 그래서 다음과 같이 1일에서 15일 또는 16일에서 말일까지 보름 동안 왼쪽과 오른쪽 각각 2명의 세일즈 마스터를 양성을 하면 여러분 다이아몬드 마스터를 성취하게 됩니다.
Böylece görselde de görüldüğü gibi bir sonraki 1 ila 15 veya 16 ayın son günü arasındaki 15 günlük dönemde sol ve sağ kolda ikişer Sales Master yetiştirirseniz Diamond Master kariyerine ulaşmış olursunuz. 다이아몬드 마스터 성취 시 받을 수 있는 성취 수당입니다. 여러분들도 꼭 이것을 여러분들 것으로 만들어 보시길 바랍니다. Diamond Master kariyerine ulaştığınızda alabileceğiniz başarı bonusudur. Bunu mutlaka kendi başarınız haline getirmenizi dilerim. 하지만 시작한 지 6개월 정도에서는 많은 사람들이 포기하는 구간입니다. 사실 이 사업의 진행이 어떻게 될지 막연하고 또 돈이 빨리 안 되는 것 같아서 사람들이 많이 포기를 합니다. 하지만 이 구간을 잘 버텨내서 전환점을 찍고 상승하게 되면 일반 직장에서 버는 수입보다 더 많은 수입을 벌 수 있는 일이 바로 이 사업입니다. 그래서 이때 우리에게 필요한 것이 바로 목표입니다. Ancak işe başladan sonraki yaklaşık 6. ay, birçok insanın pes ettiği bir dönemdir. Aslında bu işin nasıl ilerleyeceği konusunda belirsizlik yaşandığı ve henüz yeterince para kazandırmadığı düşünüldüğü için pes edilir. Fakat bu dönemi iyi sabredip atlatarak bir dönüm noktasına ulaşıldığında ve yükselişe geçildiğinde, normal bir işte kazanılanın çok daha üzerinde kazançlar elde edilebilecek bir iştir. İşte bu yüzden bu dönemde ihtiyacımız olan şey bir hedeftir. 목표 설정에 대해서 설명을 드릴게요. 이때는 업무의 양을 수치화해서 목표를 세우는 게 굉장히 중요합니다. 새로운 한 명에게 애터미를 소개하고 또 매일 새로운 한 명을 신규로 등록하고 사용하지 않은 제품을 또 도전해서 사용을 해보고 그리고 이제 그 제품을 사용해 본 후기를 많은 사람들과 또 SNS 상에서도 공유를 할 수 있고 우리 그룹방에서도 공유를 할 수 있습니다. 그리고 회원 구도가 왼팔 오른팔 이 구조가 완성되지 않았을 때는 이 구도를 완성해 볼 수 있어요. 여러분들의 상황에 맞는 목표를 설정을 해서 매일 이 양을 실천하는 게 굉장히 중요합니다. Hedef belirleme hakkında bilgi vermek istiyorum. İş miktarına, rakamsal verilere yönelik bir plan ve hedef oluşturmalısınız. Her gün en az bir yeni kişiye Atomi'yi tanıtmak, her gün bir yeni üye kaydı yapmak, henüz kullanmadığınız 10 farklı ürünü deneyimlemek, Atomi ürünlerinin etkilerini bizzat deneyimleyip, her gün grup sohbetinde geri bildirim paylaşmak, her gün sosyal medyada Atomi ile ilgili en az bir içerik paylaşmak, sağ kolda üye yoksa sağ kolda üye oluşturmak gibi hedefler mevcuttur. Kendi durumunuza uygun hedefler belirleyip, bunları her gün hayata geçirerek, yapılması gereken iş miktarını tamamladığınız günler yaşamalısınız. 그래서 일의 양을 채우다가 멤버십이 어느 정도 커집니다. 그때는 또 결과에 대한 목표를 또 세우는데 그때도 물론 멤버 수 증가하고 매출 증대에 대해 더 집중하는 목표가 되어야 합니다. 신규 회원에 대한 목표는 늘 가지고 있어야 하고 매일 10만 피부 이상 매출을 만들고 신규 회원이 등록이 되고 매출이 꾸준히 일어나는 것은 멤버십이 살아있다는 성장의 증거입니다. 그래서 모두가 멈추지 않고 계속해서 성장해 나갈 수 있도록 해야 합니다. İş miktarını tamamladıkça, üye ağınız belirli bir düzeye kadar büyüyecektir. İşte o zaman sonuç odaklı hedefler belirlemeye başlamalısınız. Yani üye sayısının artırılması ve cironun yükselmesine daha fazla odaklanan hedefler olacaktır. Yeni üye kaydı yapma hedefini her zaman canlı tutmalısınız. Her gün en az 100.000 PV ciro oluşturmalısınız. Yeni üyelerin kaydolması ve cironun istikrarlı bir şekilde gerçekleşmesi, üye ağınızın canlı olduğunu ve büyüdüğünü gösteren bir kanıttır. Organizasyon şemanızın, soy ağacınızın duraksamadan sürekli olarak büyümeye devam etmesini sağlamalısınız. 그리고 하루의 마무리는 A코어를 점검하는 게 굉장히 중요해요. A코어 내용은 다음과 같습니다. 읽어드리겠습니다. Ve günün kapanışında mutlaka 8 kor kontrol yapın. 8 korun içeriği şu şekildedir. Kitap okuma. Günün %1'ini bu yatırıma ayırın. Video izleme. Başarılı insanları yanı başınızda tutun. Toplantılara katılın. Motivasyonunuzu ve enerjinizi yeniden doldurun. Ürün kullanımı. Başarı araçlarınızı sevin ve benimseyin. İş sunumu STP. Güçlü ve kendinizden emin bir şekilde konuşun. Tüketiciye aktarım. Nasıl açıklayacağınızı dert etmeyin. Neden ihtiyaçları olduğunu anlatın.
Sponsor görüşmesi. Kısa bir telefon görüşmesi bile çok faydalı olur. Güven inşa etme. Gülümseyin, selam verin, sohbet edin ve her gün takdir edin. 인생 시나리오 북을 보면 A코아를 체크하는 곳이 있어요. 그래서 이곳에서 매일매일 나의 행동 리스트를 체크를 하고 나의 일이 부족했던 부분을 명확하게 측정해서 보완해 수 있어야 됩니다. 그리고 인생 시나리오도 반드시 작성을 해서 내가 이 사업을 해야 하는 이유를 명확하게 해 두어야 이 mo든 것들을 우리가 해 나갈 수 있게 됩니다. Hayat Senaryo kitabına baktığınızda 8 kor kontrolünü yapabileceğiniz bir bölüm bulunmaktadır. Bunu her gün kontrol ederek, işinizde eksik kalan yönleri net bir şekilde ölçmeli ve bu eksiklikleri tamamlayarak ilerlemelisiniz. Ve hayat senaryonuzu mutlaka yazmalısınız ki, bu işi yapma nedeniniz netleşsin ve ancak o zaman tüm bu sayılanları sonuna kadar gerçekleştirip başarın. 그리고 사업 초기 3개월가량은 마음가짐이 매우 흐트러질 수 있습니다. 해보지 않았던 일을 하게 되고 또 많은 사람들한테 거절을 받게 되는 시기이기도 합니다. 그래서 마음가짐의 관리도 굉장히 중요해요. 시스템 참여로 열정을 충전하셔야 되고 매일 꾸준한 소통으로 고민을 해결하셔야 됩니다. 또 체계로 성공자의 자세를 갖추는 것도 중요하고 영상을 시청하면서 성공한 사람들의 스피치를 시청하는 등 나의 스스로의 몸과 마음을 관리하는 작업이 굉장히 필요한 시기입니다. İşin ilk 3 ayı civarı, motivasyonun ve zihinsel duruşun en çok dağılabileceği dönemdir. Daha önce yapmadığınız bir işi yaptığınız ve birçok insandan reddedildiğiniz bir süreçtir. Bu yüzden zihinsel yapıyı ve motivasyonu yönetmek de çok önemlidir. Sistem katılımı, toplantı, seminer ile enerjinizi ve motivasyonunuzu yeniden doldurun. Küçük grup bölü hat içi çalışmalardaki sozon, günlük düzenli iletişimle sorunlarınızı ve endişelerinizi çözün. Kitap okuyarak, başarılı bir girişimcinin duruşuna ve vizyonuna sahip olmak önemlidir. Video izleyerek sizden önce başarılı olmuş kişilerin konuşmalarını ve başarı hikayelerini takip edin. Hızınız yavaşladığında bedeniniz ve zihniniz dağılır, işe odaklanamaz hale gelirsiniz. Hızlanarak kendinizi meşgul etmeli ve odaklanma seviyenizi en üst noktaya çıkarmalısınız. Bedenin durumu doğrudan zihnin durumuna yansır. Düzenli egzersiz ve takviye edici gıdalar, sağlık ürünleri tüketerek fiziksel kondisyonunuzu ve enerjinizi mutlaka korumalısınız. 성공을 위해서는 세 가지에 미쳐보는 것입니다. 첫 번째는 제품이에요. 진짜 사업자는 제품에 대해 자신의 언어로 설명할 수 있는 사람입니다. 그리고 두 번째는 시스템입니다. 시스템에 미쳐야 합니다. 혼자서는 절대로 성공할 수 없습니다. 시스템에 합류해야 내가 성장할 수 있고 팀을 확장시킬 수 있어요. 그래서 성공자의 길을 걷기 위해서도 이 세미나에 참석을 하셔서 성공자를 가까이 보고 성공자의 말을 많이 들어야 합니다. 그리고 세 번째는 꿈과 목표에 미쳐야 합니다. 애터미 사업은 나만 잘 먹고 잘 살자가 아니라 내가 사랑하는 사람들끼리도 사랑하는 사람들도 모두 변화시킬 수 있는 수입니다. 그래서 내가 왜 이걸 해야 하는지 그 이유만 명확하다면 힘든 날도 결국 다 지나가게 되기 때문에 꿈과 목표도 굉장히 중요합니다. 3 şeye tutkuyla bağlanın, deli gibi odaklanın. Birincisi, ürüne tutkuyla bağlanın. Gerçek bir girişimci, ürünleri kendi cümleleriyle ve kendi diliyle anlatabilen kişidir. Kendiniz kullanın, etkisini bizzat hissedin ve deneyim biriktirin. Böylece sözleriniz güven kazanır, hitabetinizin gücü artar ve bu güven çok yakında yeni müşteri ve iş ortaklarının doğmasını sağlar. İkincisi, sisteme tutkuyla bağlanın. Tek başınıza asla başarılı olamazsınız. Sisteme dahil olmalısınız ki kendinizi geliştirebilin ve ekibinizi büyütebilin. Zoom toplantılarını dinleyerek, seminerlere katılarak ve başarılı kişilerin sözlerini rehber edinip uygulayarak adım adım bir liderin ve kazananın yolunda yürümeye başlarsınız. Bu sisteme kayıtsız şartsız katılım sağlamalısınız. Üçüncüsü, hayallerinize ve hedeflerinize tutkuyla bağlanın. Atomi işi sadece ben iyiyim, iyi yaşayayım işi değil, sevdiğim insanları ve onların hayatlarını bile değiştirebilecek güçlü bir araçtır. İşte Atomi'nin gerçek vizyonu budur.
Bu işi neden yapmalıyım sorusunun cevabı net olduğu sürece en zorlu günler bile eninde sonunda geçip gittir. 영혼을 소중히 여기고 생각을 경영하고 믿음에 굳게 서고 겸손히 섬긴다. 이것은 애터미 사원입니다. 애터미 사원에는 여러분들 깊은 뜻이 있습니다. Ruhu önemsemek, düşünceyi yönetmek, inançta kararlı olmak, alçak gönüllülükle hizmet etmek. Bu Atomi'nin şirket mottosudur. Bu mottonun içinde çok derin bir anlam saklıdır. 영혼의 가치를 두라. 이것은 사람을 수단으로 사용하지 말고 목적 그 자체로 여겨라는 것입니다. 사람을 이용하는 존재로 보지 말고 존중받아야 할 목적으로 삼으라는 아주 깊은 의미를 담고 있습니다. Ruhu önemsemek, insanı bir araç olarak kullanmayıp, başlı başına bir amaç olarak görmek demektir. Yani insanı faydalanılacak bir varlık olarak görmeyip, saygı duyulması gereken bir amaç olarak kabul etmek gerektiğine dair çok derin bir anlam barındırmaktadır. 비전을 창조해라. 한 사람의 인생은 그가 생각하는 방식에 따라 결정되고 달라집니다. 그래서 생각의 전환이 인생을 바꾼다는 아주 깊은 메시지를 가지고 있습니다. Vizyonu yaratın. Bir insanın hayatı, onun düşünme biçimine göre şekillenir. Düşünce yapısını değiştirmenin hayatı tamamen değiştireceğine dair çok derin bir mesaj barındırmaktadır. 믿음을 가져라. 이것은 미래를 구체적으로 상상하고 그 미래에 서 있어라라는 말입니다. İnanca sahip olun. Geleceği somut bir şekilde hayal edin ve kendinizi şimdiden o gelecekte konumlandırın. Anlamına gelmektedir. 그리고 겸손해라. 생각은 앞서 있을지라도 우리의 태도는 언제나 절제되어야 합니다. 지식이나 비전이 앞서더라도 항상 겸손하고 절제된 태도를 유지를 해야 합니다. Alçak gönüllü olun. Düşüncelerimiz her ne kadar ileride ve vizyoner olsa da, tavrımız her zaman ölçülü olmalıdır. Bilgimiz ya da vizyonumuz önde gitse bile, daima mütevazı ve ölçülü bir duruş sergilemeliyiz. 우리의 모든 행동은 근본은 겸손에 있습니다. 겸손해지는 것은 정말 중요해요. 사람 됨과 조직의 기본 태도는 바로 겸손함입니다. Tüm davranışlarımızın temeli alçak gönüllülükte yatar. Mütevazı olmak son derece önemlidir. İnsan olmanın ve bir organizasyonun temel duruşu alçak gönüllülüktür. 지금까지 함께 나눈 이 사후는 단순한 문장이 아니라 우리가 살아가며 사람을 대하는 태도가 애터미 비즈니스에서 성공보다 더 중요한 가치를 말해줍니다. 그래서 이 강의를 듣고 있는 여러분 한 분 한 분이 비전 있는 리더로 성장하시기를 진심으로 응원하고 오늘 강의가 여러분들에게 실질적인 사업 성장에 도움이 되기를 진심으로 바랍니다. 감사합니다. Bugüne kadar birlikte paylaştığımız bu şirket mottosu sadece basit birer cümleden ibaret değildir. Bizim yaşarken insanlara karşı takınacağımız tavır, aynı zamanda Atomi işinde başarıdan çok daha önemli olan değerleri anlatmaktadır. İnsanı bir araç değil, amaç olarak görmenizi, alçak gönüllülüğü bir rekabet unsuru değil, temel duruşunuz yapmanızı, vizyonu sadece sözde bırakmayıp hayatınızın içine dahil etmenizi dilerim. Bu eğitimi dinleyen sizlerin her birinin vizyoner birer lider olarak yetişmesini canı gönülden destekliyorum. Bugünkü eğitimin işinizi pratik bir şekilde büyütmenize yardımcı olmasını temennim. Teşekkürler. 삐삐. çok teşekkür ederim. 네, 오늘 공유한 정보들이 여러분 모두에게 큰 도움이 되었기를 바랍니다. 우리 함께 애터미와 큰 성공을 이루어내요. Bugün paylaşılan bilgilerin hepiniz için 마이크가 꺼졌어요. 오늘 공유한 정보들이 여러분 모두에 큰 도움이 되었길 바랍니다. 우리 함께 애터미와 함께 큰 성공을 이뤄내요. Bugün paylaşılan bilgilerin hepiniz için büyük bir fayda sağladığını umuyorum. Atomi ile birlikte hep beraber büyük bir başarıya ulaşalım. 오늘 열정 강의를 해주신 연 리더님께 큰 박수 부탁드립니다. 감사합니다. çok teşekkür ederim.
사진 찍고 오늘 주 미팅 마무리하겠습니다. Fotoğraf çekip bugünkü Zoom toplantısını sonlandıracağız. 카메라를 켜주세요. 카메라를 켜주세요. 네. 카메라, 해피니스 카메라, 햅시 카메라, 척구잘, 빌, 이끼유, 척구잘. one more. 엄마, 빌, 이끼유. 유, Teşekkür ederim. 삐띠, 첫 삐띠, 테şekkürederim. Teşekkür İyi ederim. akşamlar. Sağ olun. Ay, iyi akşamlar. İyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bye. 뿅. İyi akşamlar. İyi iyi akşamlar. akşamlar. Bye. Görüşürüz. İyi akşamlar. Mihriye çok tatlısın ya. Bye Güldük bye. ama değil mi? Evet. Mihriye.